Jadi, pendidikan yang harus kita ambil dari sejarah Rasulillah, bânnè ghun coma amolod malolo, bânnè ghun karo maca shalawat. Bagaimana kita meneladani, bagaimana mengambil dari hikmah dan makna yang terkandung dari peringatan Maulid. Èngghi, jhâ' ghun karo ghulâ nyongngo' molotan neng WA ghi, padâ rèng amolod, berkat pèssè ghun sajutaan. Bu, makè engko' entara, jhâ'. Masya Allah. Pèssè ghun sajutaan, ta' onèng ongghuwân napa bhunten napa sè pèssèyan, Ka'? Ghun sajutaan, bu, mon sampè' rèng sèbu, ngabi' bârâmpa ratos juta. Ngabi' bârâmpa milyar. Berkat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Aqulu da'iyan fa ya Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Wa qala aidan, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Sadaqallahul adzim, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh. Langkong-langkong salèrana sè molja Sayyidil Hadratis Syekh Kiai Haji Ahmad Khori Muslim, sè dhâri Pondok Pesantren Raisul Ulum, Raas Sokobânah sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ajunan sè molja Kiai Abdul Wahid, Kiai Abdul Jalil, Kiai Ghilab, Kiai Ahmad Syahid, sareng sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn sè ta' bisa èsebbhut tong-parsèttong sè ampon hadir dâ' ka'dinto tempat sè abdhina molja'aghi sadhâjâna. Tuan rumah sakeluarga, pasèra èngghi? Bapak Asmawi èngghi. Sè ka'dimma sèyang arè mangkèn mabâdâ acara pengajian umum dalam rangka Dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sekaligus 1000 arè dari Al-Maghfurlah, almarhumah, al-maghfur laha, Ibu Marjanti. Moghâ-moghâ sè èsalamettèn, al-maghfur laha, Ibu Marjanti, èparèngna tempat sè jembhâr, raudhatun min riyadil jannah, sèttong pon kebbhunan, satengnga dhâri pon kebbhunan sowarghâ, bân sadhâjâ poto-potona èparèngna kajembhârân, kaghâmpangan rejhekkè. Èparèngna tekka hajhât dhâri dhunnya sampè' akhèrat. Amin, Allahumma. Sadhâjâ para tokoh masyarakat, para sesepuh, para pinisepuh, wabil akhos kepala dhisa Tanjung beserta staf-stafèpon, jhughânan sadhâjâ para undangan jemaah pangajiân sè sami-sami molja tor èmolja'aghi sareng Allah. Alhamdulillah. Kalabân maona hidayahèpon Allah, abdhina ajunan sadhâjâ sèyang arè samangkèn èpastè akompol apolong è tempat sè molja, è bâkto sè molja, acara sè molja, asareng orèng-orèng sè molja. Moghâ-moghâ kamolja'an tettep ètèba'aghi dâ' ka abdhina ajunan sadhâjâ dhâri dhunnya sampè' akhèrat. Amin, Allahumma. Para bapa', para ibu, para undangan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mangkèn sedang suasana Maulidun Nabi. Sè ka'dimma dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngarep sadhâjâna karidhoan dhâri Allah kalabân atawassul dâ' ka Rasulillah. Mangkana, saat-saat bulân Molod nga' mangkèn kesempatan emas ajunan kaangghuy berkomunikasi, bersilaturahmi langsung dâ' ka Rasulillah. Ghellâ' ketika pembacaan Maulidul Barzanji, ka'dinto panjhennengngan manjheng, apa sih kok manjheng? Kandhân ghulâ manjheng bân ajunan sadhâjâ ketika pembacaan Mahallul Qiyam mènangka pangormat dâ' ka Rasulillah. Apa-napa? Karena ca'èpon sebagian ulama, Rasulillah nèka hadir di tengah-tengah kita. Rasulillah bânnè bâdâ neng è bârâ' ketika dibacakan Mahallul Qiyam, "Ya Nabi, salam alaika." Salam alaika ka'dinto kalau diteliti secara ilmu nahwu, alaika nèka dhamir mukhatab, Pak, can rèng na'-kana' madrasah, na'-kana' pondhuk. Berarti mon mukhatab bâdâ è adâ'ân, bânnè alaihi. Alaika. Berarti Rasulillah ada di depan kita, cuman ta' paddhâng ka dhân ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Ada sebagian orèng ketika Mahallul Qiyam ngolatèn bayangan Rasulillah, seperti kejadian neng è Sarang, Jhâbâ Tengnga. Bâdâ salah seorang bu nyai, termasuk arifah billah, termasuk waliyun min auliyaillah. Ka'dinto, ketika pembacaan Mahallul Qiyam, Rasulillah paddhâng ka bu nyai ghellâ', aropa rèng lakè' ghântheng, asurbanan biru. Sekilas lèbât, èlang. Langsung bu nyai ka'dinto atowat. "Oh, Rasulillah hadir, hadir." Pas polè yang diperkuat sareng dalil Imam Ibnu Hajar Al-Haitami. Ca'èpon sebagian keterangan, awal mulanya ta' setuju dâ' ka peringatan Maulid dirayakan akadhi ka'dinto. Bahkan mengharamkan. Tapè pas sèttong bâkto Imam Ibnu Hajar hadir ka acara Maulid. Ketika hadir ka acara Maulid, getarannya luar biasa. Karena termasuk arif billah jhughân. Paddhâng ka Ibnu Hajar, "Oh, ternyata Maulid rèya Rasulillah hadir." Marè dhika ènto pas aobâ, "Ella jhâ' haramaghi, mon dâ' iyâ anjurraghi bhâi Maulid." Lha mèka, dhân kaulâ sareng panjhennengngan sebagai ummat Rasulillah, semestinya bangga, bhunga, kabbhiyâghi kalabân lahirra Rasulillah. Ta' osa lahir Rasulillah, rèng Tanjung andi' kompoy, apa ca'-kenca' ka bârâ' ka tèmor. Èsalamettèn, èbâdâ'aghi tèmangan, èngghi napa bhunten? Padahal ana'na sampèyan ta' jelas jhâ' dhâddhi rèng ghenna bân ta' ghenna. Èsalamettèn, apalagi Rasulillah yang jelas-jelas basyarun la kal basyar, manusia yang tidak bisa disamakan dengan manusia yang lain. Dhimon bâdâ orèng madâ'âghi Rasulillah bân Soekarno, ghilâ. Èbhârengkan bâdâ èdhing-bhândhingngaghi bân Soekarno. Siapa yang memerdekakan Indonesia? Nèka kalèro, bânnè kellas sakasa. Soekarno nèka sakonco'an koko, Rasulillah seluruh alam. Bânnè coma se-Indonesia, seluruh alam, seluruh dunia, bahkan sampai ke akhirat. Itu adalah Rasulillah sebagai tokoh utama yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' adu bân toko-toko laèn. Mon bâdâ rèng adhing-bhândhingngaghi bân ini, bân itu, lè sè abhândhingngaghi ghânèka sè ta' bârâs akal. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghellâ' èbâca neng-enneng shalawat, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nur." Jhân ahli ilmu balaghah. "Anta syamsun," ajunan Rasulillah ka'dinto bagaikan matahari. Nèka ca'èpon ahli balaghah èkoca' tasbih baligh. "Anta syamsun," ajunan bagaikan matahari. "Anta badrun," ajunan bagaikan bulan purnama. "Anta iksiru," ajunan bagaikan emmas batangan, padâ bân emmas lantakan. Onèng emmas lantakan, sampèyan? Enga' napa? Adhu, palèng binèna sampèyan mellèaghi antèng nè'-kènè'. Mellèaghi kalong nè'-kènè'. Emmas lantakan sè nga'-enga' bhâta ka sella. Rasulillah dibandingkan bagaikan emas lantakan, wa ghali, ajunan merupakan benda yang sangat mahal, ta' bisa ètokar kalabân dhunnya bân saèssèna. "Anta misbahus sudur," ajunan bagaikan lampu yang bersinar di dalam setiap dada manusia. Itulah kelebihan Rasulillah. Pertanyaanna, Rasulillah è alam ngajhi ghântheng apa enjâ'? Abu ghântheng, Pak, ta' enga' empèyan, Pak. Ongghuwân ghântheng nèka. Mon abhândhingngaghi ghânthengnga Rasulillah, Nabi Yusuf kala ka Rasulillah. Padahal Nabi Yusuf la cè' ghânthengnga. Nabi Yusuf mon akalembâ' pas bâdâ artis-artis rèng binè' Messer sè tin-raddhin karo. Ngabâssaghi Nabi Yusuf akalembâ', tanangnga èketthok ta' èkarassa. Dhâri ghântheng. Nèka Kanjeng Nabi jauh di atas Nabi Yusuf. Mangkana ca'èpon sabâgiyân kaulâ bâktona ajhâr lambâ', kaghânthengan nèka mon 100 persen, 50 persen èparèngaghi ka Rasulillah, 25 persen èparèngaghi ka Nabi Yusuf, 25 persen itu um sadhunnya sampè' mangkèn, bhâi. Dibun bârâ'ân alam ka bun tèmor alam. Mangkana rèng Tanjung bânnya' èlongnga asèla. Anapa? Mèlo rè-karèna, sè ghântheng loncong èlongnga orèng Eropa, orèng Turki, orèng Arab, jân ka tèmor, jân ka tèmor, jân sajân pandâ'. Ghilâ sateng-ghântengnga rèng Bujur, satin-raddhinna rèng Bujur, rèng Tanjung bân èn-laènna, lè nèka pon jauh dibandingkan rèng Arab, apalagi dengan Rasulillah. Lha nèka dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ sebagai umatnya patut berbangga. Anapa? Rasulillah secara fisik samporna, secara bhâdhân samporna, tapi juga secara akhlak lebih samporna polè. Tidak ada bandingannya. Jhâ' bhândhingngaghi bân presiden, bân èn-laènna dhâri moljâna Rasulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Acara mangkèn nèka duwâ', tèngghi. Acara molod bân acara hol. Mangkana kaulâ pas ghimeng, napa sè èghilir kadâ'? Èghilir di molotan kadâ', èngghi. Dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ para bapa', mon lakar cinta ka Rasulillah, mabâdâ molotan jhâ' ghun karo bulân molod malolo. Rasulillah amolod bân mènggu. Ponapa buktèna, Kèyaè? Èsebbhut neng hadis, Rasulillah ka'dinto ètanyaè, "Su'ila Rasulullah an saumi yaumil isnain." Rasulillah ètanyaè, "Ya Rasul, aponapa ajunan ma' apowasa sonnat bân arè Sennèn?" Faqala, "Fihi wulidtu wa fihi unzila alayya." Kan mèlana kaulâ apowasa bân arè Sennèn, karna hari Senin adalah hari kelahiran. Dhâddhi mon Rasulillah lambâ' amolod, apowasa, Pa'. Èsalamettè kalabân apowasa sebagai sokkor ka Ghustè Allah. Mon kaulâ bân sampèyan amolod, dâ' kampèngnga wâ'-buwâ'ân. Dâ' kampèngnga salak. Masya Allah, ghi' ta' anapa pon nyokkorè nè'mat. Mon Rasulillah amolod kalabân puasa. Dan tidak ada waktunya sampèyan bulân Sabâl, lèn takèpè' amolod, ta' kalèro. Mon bâdâ sè nyala'aghi, kèng mènta contos gini. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng mon cinta ka Rasulillah, pajhubâ'èn lakona, pabânnya'èn dhusana, fa insyaallah peluang maso' sowarghâ ghi' rajâ. Ponapa buktèna? Lambâ' bâdâ orèng mator ka Rasulillah atanya kiamat, "Ya Rasulullah, matas sa'ah?" "Ya Rasul, bilâ kiamat?" Atanya kiamat lambâ' ka Rasulillah. Adhâbu Rasulillah, "Ma a'dadta laha?" Sampèyan atanya kiamat jâ mangkèn, napa persiapna sampèyan kaangghuy ngadhebbhin kiamat? Napa sampèyan ibâdâna pon samporna? Napa sampèyan dhusana pon èsapora? Napa sampèyan ampon bânnya' amalla? Ajâwâb orèng ghellâ', "Ma a'dadtu laha min sholatin, wala siyamin, wala katsirin minas shadaqah." Ya Rasul, abdhina sobung sè èsiapaghi kaangghuy ngadhebbhin kiamat. Abdhina bhâjâng ngala' jib-wajibbhâ malolo. Abdhina powasa ngala' jib-wajibbhâ malolo. Sadhâka èngghi sakadârrâ. Ma' tang-tangan kiamat sampèyan mon ghi' ta' siap. Dhâbuna Rasulillah, "Walakin uhibbullaha wa rasulahu." Abdhina bâdâ sè èambuwâghin. Napa sè èambuwâghi? Sèttong, uhibbullah, cinta dâ' ka Allah. Nomer dua, wa rasulahu, abdhina cinta dâ' ka utusanna Allah, cinta dâ' ka Rasulillah. Ka'dinto sè èambuwâghi abdhina. Mon ibâdâ ta' nèng ambuwâghi, dhusa, osa. Akhirnya napa? Adhâbu Rasulillah, "Anta ma'a man ahbabta." Sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal apolong bân bur-lebburna. Mon sampèyan cinta ka Allah, cinta ka Rasulillah, sampèyan bhâkal abhâreng bân Rasulillah. Alhamdulillah. Dhâddhi, bânnè cokop ghân kalakowan malolo, tè. Bânnè cokop ibâdâ malolo, tapè teman dekat, Orang yang paling kita cintai orang baik atau orang buruk? Sampè'-sampè' èsebbhut neng kètab An-Nawadir karangan Syekh Syihabuddin Al-Ayyubi, ghi? Al-Qalyubi. Syekh Syihabuddin Al-Qalyubi, di situ dijelaskan, suara bek-bekkak, marappa'an rammè onjhângan. Lalu bekkak, cè' aghi' dibâdin ka Lumajang, terros ka Sumenep, tambu sakalè. Dhu malem nèka ghulâ bân Bupati Sampang è lapangan. Ngolotan parappa'an rammè. Neng stadion ta' onèng neng lapangan, Ka'. Maulid Akbar di Sampang. Lha nèka dibâ' kamma ghulâ. Oh, Al-Qalyubi. Syekh Syihabuddin Al-Qalyubi dalam satu kitabnya menjelaskan. Nèka bisa diambil contoh bân ca-kanca belater, ca-kanca sè bâk abhâjing. Nèka Syekh Syihabuddin Al-Qalyubi menjelaskan ada satu riwayat, kitab laèn jhughân bâdâ. Bâdâ orèng, orèng ka'dinto mellèr ghi' dhunnya, matè. Nyamana Joni. Gep Joni ghâllu. Di-budina dhing la matè, ètèmbhâng bân malaèkat amalla. Arèya makè molotan mon èjemmor ta' nyaman, ghi. Terros, terros, terros. Setuju, setuju. Ghulâ ta' toman èjemmoran, nè. Terros, ghi. Akhèr ètèmbhâng bân malaèkat. Ah, mon sanèka. Nèka sè koca' angin silir semilir. Ah, ètèmbhâng bân amal bhâghussa bân amal jhubâ'ân, dhing ètèmbhâng berrâ'ân sakacèr, Pak. Amal bhâghussa sakonè'. Amal jhubâ'ân, masya Allah, saghunong. Akhirnya, èvonis bulan bin bulan dimasukkan ka naraka. Pon, la èkènthong bân malaèkat. Jhâ' sakènga neng Indonesia èjakètèn mèra, tahanan KPK. Akhèrra èghibâ, dâpa' ka jhâlân, sareng Ghustè Allah èpangghi, pas marèksanè ka Malaèkat Jibril. "Jibril, ka'dinto, ya Allah. Engko' atanya'a, bâdâ apa malaèkat ma' orèng dhung-dhâdhung?" "Orèng ta' ghenna ka'issa', Ghustè." "Apa?" "Dhusana bân ibâdâna bânnya'an dhusana. Dhâddhi èghibâ ka naraka, èabbhur ka naraka." Adhâbu Ghustè Allah, "Ellu' Jibril, urus ghâllu, jhâ' ghibâ ka naraka." Memang orèng rowa bânnya' dhusana, kabhâghusânna neng sakonè', palabur sabhârâng sè èkalako. Urus ghâllu, pola ghi' odi' neng è dhunnya, lebur ka rèng soleh, lebur ka rèng alèm. Urus. Èngghi, Ghustè. Akhèrra Malaèkat Jibril pas nyettop ka malaèkat. "Malaèkat, siap, Bos." La jhâ' anu malaèkat, ta' langkong jhâ' ghibâ ghâllu ghi' kon-pakon bân Ghustè Allah èpakon urus. Èngghi ngèrèng Malaèkat Jibril, ya. Èurus. "Bulan, ka'dinto, sampèyan ghi' odi' neng alam dhunnya, lebur napa enten ka kèyaè?" "Bhunten." "Ta' lebur sakalè?" "Bhunten." "Napa bur-leburna neng è dhunnya?" "Orkes." "Polè, konser, karaoke, bar, diskotik, night club, dan tempat-tempat maksiat." Akhèrra èparèksanè, "Sampèyan ka pangajiân?" "Oh, ta' pernah ka pangajiân." "Ka konser?" "Istiqomah, ta' toman eppot." Akhèrra mator ka Ghustè Allah, "Ya Allah, ya Rabb, bhunten ca'èpon Ghustè ta' lebur ka ulama. Bur-leburna apa?" "Konser, orkes, dhâng sabhârâng sè èkalebur." Bidi-budina sareng Ghustè Allah, "Ellu' urus ghâllu, Jibril. Jhâ' ghibâ ka naraka. Jhâ' ghibâ ka naraka ghâllu." "Kadhi ponapa, Ghustè?" "Urus pola ghi' odi' neng dhunnya, tekka ta' lebur ka ulama, pernah apolong toju' bân ulama. Pernah adhâ'âr bân ulama." Èurus polè. "Bulan, ka'dinto, sampèyan ghi' odi' neng dhunnya pernah apolong toju' bân ulama?" "Bhunten." "Bân sèra sè apolong toju'?" "Mon bân artis segghut. Bân vokalis sè akang-bângkang segghut. Mon bân ulama ta' toman." "Bhunten ca'èpon Ghustè." Akhèrra Ghustè Allah ghi' adhâbu polè, "Ellu' Jibril urus. Pola nyamana orèng ro mirip bân ulama." Sapa nyamana urus? Pola anyama Abdullah, pola anyama Syafi'i, pola anyama Abdul Wahid, mè' mirip bân Kè Abdul Wahid. Èurus polè. "Bulan, sampèyan nyamana sèra?" "Joni." Joni. Dhing ècongngo' neng è kètab adâ' kèyaè anyama Joni, Pak. Sè bâdâ Joni artis, pemain tinju, bân èn-laènna. Mator, "Bhunten, Ghustè, nyamana ta' nyama-nyamana ulama. Ta' mirip bân ulama, bhunten." Urus polè Jibril, jhâ' ghibâ ka naraka. Pola orèng rowa andi' kanca, andi' bhâreng, sè bhârengnga semma' ka ulama. Adhu, Malaèkat Jibril li-bâliyân sè ngurus, enjâ' dâ' remma Ghustè Allah, ma' ta' la èsangar bhâi. Joni la rèng ta' ghenna, ghi' pagghun èpakon urus. Dâri bellâssa Ghustè Allah ka ghulâ bân sampèyan, Pak. Èurus polè. Fulan, Joni, ka'dinto. Sampèyan andi' kanca, andi' bhâreng pola neng è dhunnya sè lebur ka ulama. Bu, bânnya' mon bhâreng. Bânnya'. Ca-kanca bânnya'. Mator, "Bânnya' ca'èpon, Ghustè." "Ella, jhâ' sabâ' ka naraka. Adkhilhul jannata bi syafa'atihi." Ella, jhâ' sabâ' ka naraka. Ajiyâ ollè syafa'atta bhâreng sè semma' ka ulama, sabâ' ka sowarghâ. Nah, nèka Kè Hori pon, ampon rabu, kaulâ ta' neng jeng-lanjeng. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin para undangan sè sami-sami molja, tor èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèla dâri ka'dinto, dhâ' kaulâ sareng panjhennengngan mon rajâ dhusa. Kè mon ngabâs dipotongna cora' bânnya' dhusa rèng kana. Ta' osa ngako sampèyan. Ta' osa ngalèng. Dhân kaulâ bân panjhennengngan nèka mon potongan aghâ' bâk malarat, Pak. Mon ngambuwâghina amal, malarat. Mon ta' kèng ollè rahmatta Ghustè Allah. Mangkana sarè rahmatta Ghustè Allah. Orèng nèka maso' sowarghâ bânnè kèng polana amal malolo, tapè rahmat dâri Ghustè Allah. Pabucco'èn orèngnga, pajhubâ'èn kalakowanna, tapè mon ollè rahmatta Ghustè Allah, insyaallah maso'. Coma ghulâ messen makè la maso' sowarghâ ghâmpang, jhâ' tèng-ngèntèngngaghi. Bâdâ sèttong kalakowan kènè', kèng nèka bisa nyebâbbhâghi maso' naraka 70 taon. Ponapa, Kèyaè? Lambâ' bâdâ rèng binè', bilâ binè'-binè'an, mèlè ngèdhing. Biyasana nè'-binè'an èabâssaghi la koto'-koto' malolo è bâbâ. Nga' nyango dhusa molèna. Nèka lambâ' bâdâ rèng binè' neng è Madinah, raddhin, sala raddhin solehah. Ibadah ta' ambu sakalè, makè cadar malolo. Apowasa, ato'at, asadhâka ta' ambu sakalè. Sampè' terkenal è Madinah èjhulukin rèng binè' palèng solehah. Sahabat kasambu' kabbhi pas mator ka Rasulullah, "Ya Rasul, bâdâ apa sahabat? È ka'dissa' bâdâ rèng binè' solehah, mungkin palèng solehah sa-Madinah." Akhèrra Rasulillah adhâbu, "Sè ka'emma?" "Ka'dissa', ya Rasul, ibadah ta' ambu sakalè, ta' kalowaran, maca Qur'an ta' ambu sakalè." Napa dhâbuna Rasulillah? "Rèng binè' ka'rowa maso' naraka." Takerjhât sahabat. "Bâh, ma' bisa, ya Rasul? Orèng ahli ibadah èjhâmin maso' naraka." Maso' naraka. Sènga' bâgi, mon Allah bân utusanna, bân Rasulullah adhâbu naraka, naraka ongghu. Lamon ajhâmin maso' sowarghâ, maso' sowarghâ ongghu. Sè bisa ajhâmin maso' sowarghâ bân naraka nèka ghun coma duwâ', Allah bân utusanna. Mon karo bupati ta' bisa, ten. Gubernur ta' bisa, presiden ta' bisa, ulama ta' bisa. Sè ajhâmin maso' sowarghâ atabâ ka naraka adalah dua, Allah dan utusannya. La nèka takerjhât sahabat, ma' bisa rèng binè' sè solehah rowa èjhâmin maso' naraka. Mator ka Rasulillah, "Ya Rasul, ma' bisa maso' naraka ka'dissa'?" Mon ibadana oke, sahabat. Powasana oke, sadhâkana oke, coma sèttong rèng binè' kassa' panyakètta. Lebur arasanan, lebur abâ'-jubâ'aghi nyakè'è tatangghâ. Sakeccap nyakè'è tatangghâ, sakeccap arasanan tatangghâ, dhâbuna Rasulillah, sapa'a bhâi èjhâmin maso' naraka 70 taon. Mon sampè' 1000 keccap, ta' 70.000 taon. Mon sampè' 100.000 keccap, ta' buwâ' kalkulator sè mètong. Dhâddhi makè la ibadah nyongsang-nyonglet, atahajjud ta' ambu sakalè, mon ghi' lebur arasanan, afitna'an, du-ngaddu bân èn-laènna, sakeccap dâri ucapan itu dijamin maso' naraka. Kabbhiyâghi ibadana, pon. Dijamin maso' naraka 70 taon. Pas dâ' remma ibadana kèya, èngghi ibadana ètabung, Pa'. Pagghun maso' naraka kèya, maso' sowarghâ kèya, kèng ghi' èsassa ghâllu nyèpper ka naraka sanèka. Ta' langsung maso' sowarghâ. Sedangkan neng è naraka nèka, neng akhèrat ta' langkong, lho. Jhâ' bhândhingngaghi bân zaman neng è dhunnya. Dengan masa di dunia. "Wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun." Saarè neng akhèrat, saarè neng naraka, padâ bân 1000 taon neng alam dhunnya okoranna. Ta' langkong, nèka. Jhâ' dhing-ngèndhingngaghi bân sampèyan. Mangkana dhân kaulâ sareng panjhennengngan mon marè abhâjâng jhâ' kaloppaè, "Allahumma ajirna minan nar, Mon bi'-dhibi'ân, "Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar." Ya Allah, salamettaghi abdhina dhâri apoy naraka. Apa-napa? Karna mon korang ngambuwâghi ibadah, mon ta' èpasalamet bân Allah, pagghun maso' naraka. Allahumma sholli ala Muhammad, ta' langkong ambuin sè arasanan, dhuli mènta sapora. Mangkèn nèka ampon sè anyama Ibu Marjanti, ampon meninggalkan kita, anjuran Rasulillah neng kitab Al-Adhkar lin Nawawi èsebbhuttaghi, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Anyebbhut bâ'na kabbhi, mengenang bâ'na kabbhi dâ' kabhâghusânna orèng matè. "Wa kuffu an masawihim." Anotobna bâ'na ka jhubâ'na orèng matè. Dâ' ramma, mon bâdâ orèng la matè, jhâ' kabânta ka jhubâ'na. Ta' ollè nèka, haram. Mungkin bâdâ orèng la meninggal, la kabâlâ ghus-bhâghus. Muh lambâ' mon ghi' bâdâ pan-anu ro kana, arapa? Masya Allah, tatangghâ dhing rosak romana langsung berka' nolongin. Mon ghi' bâdâ pan-anu embung lako èbeccè'. Mon ghi' bâdâ pan-anu, mon bâdâ orèng mènta tolong, langsung kabâlâ ghus-bhâghus. Jhâ' rassana dhu'-jhubâ'ân. Pan bâdâ orèng, "Buh, lambâ' mon ghi' bâdâ pan-anu apa?" Ajâm èpatompes. Mon ghi' bâdâ pan-anu sepeda motor, ta' ollè nga' ghânèka, Pa'. Makè la ongghuwân, makè la ongghuwân, arasanan orèng sè matè ta' ollè. Abânta ka jhubâ'na orèng matè, èlarang sareng Rasulillah. Yang harus kita sebutkan, yang harus dianjurkan adalah menyebut jasa-jasa kehebatan orèng sè ampon adhingghâl dhunnya. Karna mon arasanan rèng odi' ghi' bisa mènta sapora, tapè mon ka rèng matè mènta sapora dâ' remma. Kan bâk rèpot nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Hadirin para undangan sè sami-sami molja. Nèka ghulâ ghi' bhuru ngabâlâ bahwasanya orèng bisa ngalakonè ibadah ngabbhiyâghi ora, tapè terpeleset gara-gara lisan ghâmpang maso' naraka. Tapè sabhâligghâ, bâdâ kalakowan nèka ghâmpang dhâmmang, lha nèka insyaallah bisa maghâmpang orèng nèka maso' sowarghâ. Ponapa? Lambâ' sèttong riwayat, Rasulillah ka'dinto akompol bân sahabat. Ketika akompol bân sahabat, parappa'na bâdâ neng Masjid Madinah, pas adhâbu Rasulillah, "Marèna dâri labâng dâri tèmor bhâkal bâdâ rèng ahli sowarghâ." Abâssaghi. Wuh, takerjhât sahabat. Enga' sapa orèng sè èjhâmin maso' sowarghâ? Èjhâmin maso' sowarghâ bân Rasulillah. Èabâssaghi pas dâteng orèng ghu ta' celleng molos, Pa'. Orèng ajhubâ' celleng. Oh, arèya sè èjhâmin maso' sowarghâ. Tos. Kalagghuna adhâbu polè Rasulillah, "Marèna dâri labâng nèka bhâkal maso' orèng ahli sowarghâ." Abâssaghi. Sampè' tello arè Rasulillah adhâbu, "Marèna bhâkal bâdâ rèng," dhing èabâssaghi rèng sorang magghun. Sahabat takerjhât kabbhi, ma' bisa orèng bân Rasulillah èjhâmin maso' sowarghâ. Sedhengan sahabat sè apolong bân Rasulillah ta' èjhâmin maso' sowarghâ ghi' dhi'-odhi'. Ghi' dhi'-odhi' èjhâmin maso' sowarghâ. Akhèrra penasaran, Abdullah ibnu Umar mengirim, napa nyamana, èsoro dhâddhi mata-mata. "Coba, Abdullah ibnu Umar, napa? Pendhemin. Napa rahasiana orèng karo? Pola ibadana cè' hebatta, ibadana cè' sampornana." Èngghi, èentarè ka romana bân Abdullah ibnu Umar, èselidikin orèng sè celleng ghellâ'. Apa rahasiana? Ma' èjhâmin maso' sowarghâ. Akhèrra ngènep tello arè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâdâ ponapa, Abdullah?" "Ghulâ ngampong ngènep è romana sampèyan." "Èngghi, ngènep." Saamponna marè Isya, èabâssaghi abhâjâng Isya orèng ghellâ'. Pola orèng rèya dhâggi' ibâdâ. Abdullah ibnu Umar dung matèdung, Pa'. Nèka sahabat, lho. Terro taowa rahasiana orèng sè èjhâmin maso' sowarghâ. Saamponna dung matèdung, towan romana ghu ta' pas ngerrok, tèdung iyâ. Èpendhemin sampè' tengnga malem, pola atahajjud, ma' dhigân atahajjud, abilâ'ân. Terros sampè' sobbhu, dhing la sobbhu, sajâgâin sobbhuna. Ah, ma' dâ' iyâ orèng sè èjhâmin maso' sowarghâ. Ternyata ibâdâna sabiyasa. Dhing la sobbhu èjâgâin mèkkèr, pola dhing sèyang orèng ro apasa ta' ambu sakalè awirid. Èabâssaghi yang-sèyang ta' apasa, apasa sonnat. Ternyata ghi' ghu-lagghu la ko'-roko'an. Audhi arèya sowarghâ, arèya èjhâmin maso' sowarghâ. Tello arè tello malem diselidiki oleh Abdullah ibnu Umar, ternyata tadâ' keistimewaan dâri orèng panèka. Ollè tello arè pas menyerah. Abdullah ibnu Umar ta' bettah, ma' ibâdâna orèng rèya sabiyasa, ghâ' rèng biyasa. Ternyata bân Rasulillah èjhâmin maso' sowarghâ. Ètanya'aghi, "Pa', ponapa? Ghulâ tello arè tello malem ngènep è romana sampèyan bânnè tadâ' tojjhuwânna." Ponapa Abdullah ibnu Umar? "Ghulâ nyelidikna sampèyan sanyatana. Sampèyan nèka èjhâmin maso' sowarghâ bân Rasulillah." Masya Allah, takerjhât orèng. "Ghulâ èjhâmin maso', abânggi sampèyan. Lah nèka ghulâ mangkèn atanya'a ka sampèyan, napa ibâdâna sampèyan?" Ghi' ka'dissa'. Abhâjâng ngala' lo-parlona, awirid dâ'-pandâ'. Lakona rèng Tanjung, pon. Assalamualaikum, assalamualaikum, bismillahirrahmanirrahim. Maca shalawat sakejjhâ' langsung ambu. Èngghi napa enten? Istighfar sakejjhâ'. Akhèrra, enten saongghuna sè kalako sampèyan napa? Atahajjud ta' atahajjud? Apasa sonnat ta' apasa sonnat? Maca Qur'an ta' patè maca? Ma' bisa sampèyan èjhâmin maso' sowarghâ? Ta' onèng ghulâ, ta' aromasa. Kèng ghulâ bâdâ sèttong kalakowan. Napa? Ghulâ sè èkalako nèka, dhing maso' tèdungnga, enca'na orèng ghellâ'. Dhing maso' tèdungnga ghulâ mator ka Ghustè Allah, "Ya Allah, ya Rabb, orèng sè la nyala ka abdhina, orèng sè nyakè'è abdhina, orèng sè dhalim ka abdhina, èsapora kabbhi bân abdhina, ya Allah, tor sapora'aghi." Nèka sè, oh, ghânèka ta' manglo, ca'na Abdullah ibnu Umar. Èngghi kan ghulâ kalakowan biyasa. Bânnè kalakowan biyasa, ghânèka berrâ' mon èkalako. Torè ghulâ atanya ka rèng Tanjung, saompama nompa' sepeda motor pas èserempet bân orèng. Ra-kèra sampèyan, pas adu'a, "Ya Allah, orèng sè nyerempet mandhârân salamet, ah." Bâ'-bâdâ'â. Palèng adu'a, "Ya Allah, ya Rabb, mandhârân tompes. Mon parlo arè'na ghângsè." Engko' èserempet orèng, oh, dimma satèya, mayu sarè. Makana rèng Tanjung nga' ghânèka. Padahal Rasulullah ini mengajarkan, orèng mon sabbhâr èkadholimin orèng, pas nyo'onnaghi pangapora dâ' ka Ghustè Allah, derajatnya akan diangkat sareng Ghustè Allah. Lha nèka kalebbiyanna. Di sampèyan nèka sè èkoca' rèng angko bânnè orèng sè tokang carok, Pak. Sè èkoca' rèng angko nèka orèng, dhâbuna Kanjeng Nabi, lho, mon hadis, "Innamas syadidu man yamliku nafsahu indal ghadab." Orèng sè bisa nahan emosi, orèng sè bisa bâgi'na dendam ta' dendam, nyapora, itu orang yang hebat, dhâbuna Kanjeng Nabi. Dhâddhi sè èkoca' angko nèka, mon Madhurâ kan laèn. Lebih baik putih tulang daripada putih mata. Nèka ca'na rèng Madhurâ. Lebih bagus atokar, matè atokar, ètèmbhâng todus. Dalil napa ghânèka? Ghi napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Rasulullah lambâ' mengajarkan ke kita. Waktu Rasulullah adakwah ka Taif, menyampaikan misi syiar Islam, ngajhâk ommat kaangghuy maso' Islam dâ' ka kottha Taif. È ka'dimma Taif, Kèyaè? Di lao'na kottha Mekkah. È ka'dimma lan-jhâlânna? Lan-jhâlânna è Samsuri ka bârâ'. Yâ, padâ ta' tao. Lah, nèka neng kottha Taif, lambâ' ghi' kafir, bi' Rasulullah didakwain. Èlèngghi'in bân Rasulullah èajhâk maso' Islam. Napa sè terjadi ketika Rasulullah dâpa' ka Taif, bânnè ollè berkat, bânnè masyarakat maso' Islam, bânnè èancan bân bâto èca'-koca'è, èkoca' anta majnun, embâ'ân ghilâ, embâ'ân tokang rèng sabârâng, ghi' èancan bân bâto sampè' loka Rasulullah. Èancan bân bâto ta' tèghâ malaèkat pajâgâna ghunong, alonca' alèngghi ka Rasulullah, malaèkat. "Muhammad, napa malaèkat? Nèka rèng Taif sudah keterlaluan. Panjhennengngan èancan bân bâto sampè' loka, èca'-koca'è rèng sabârâng. Torè Muhammad, mon sampèyan setuju, mon ajunan kasokan, bi' ghulâ ghunong èangka'a, ètoppowaghi ka rèng Taif, patomposa kabbhi." Malaèkat matabâr. Ta' tarèma malaèkat. Napa jâwâbbhâ Rasulullah? "Malaèkat, empon malaèkat, ta' tèghâ ghulâ. Ampon jhâ' patè'èn. Ampon jhâ' li-ghuli. Tèghâl ghulâ makè loka. Tèghâl ghulâ makè yèna. Pola-pola ka' rowa ta' maso' Islam, potona ghu'-lagghu' maso' Islam. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Nèka Rasulullah. "Ya Allah, berikan hidayah kepada mereka. Mereka tidak suka kepada saya karena mereka tak sadar, ta' ollè hidayat. Berikan hidayat kepada mereka. Mereka kèng ta' tao." Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi, pendidikan yang harus kita ambil dari sejarah Rasulullah, bânnè ghun coma amolod malolo, bânnè ghun karo maca shalawat. Bagaimana kita meneladani, bagaimana mengambil dari hikmah dan makna yang terkandung dari peringatan Maulid. Èngghi, jhâ' ghun karo ghulâ nyongngo' molotan neng WA ghi padâ rèng amolod berkadhâ pèssè ghân sajuta'an. Bu, makè engko' entara jhâ'. Masya Allah. Pèssè ghân sajuta'an, ta' onèng ongghuwân napa bhunten napa sè pèssèyan, Ka'? Ghân sajuta'an, bu, mon sampè' rèng sèbu ngabi' bârâmpa ratos juta. Ngabi' bârâmpa milyar. Berkat. Nèka sè penting bagaimana kita mengambil makna, menghayati dari makna maulid itu sendiri. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan salaèn maca shalawat, apa sih sejarah Rasulullah? Sampèyan terro katemmowan napa bhunten sareng Rasulullah? Terro napa bhunten? Mon terro apanggiyâ sampèyan pabânnya' maca shalawat minimal 300 kalè saarè. Mon bisa 1000 kalè saarè. Buh, bânnya' kèyaè. Jhâ' maca shalawat sè lanjhâng, Pak. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Pas sampèyan pakerrong ka Rasulullah. Pakerrong ka Rasulillah. Paènga' ka Rasulillah. Pacinta ka Rasulillah. Insyaallah dâteng. Nèka carana, lambâ' bâdâ santrè, kiyaè, bâdâ santrè mator ka kiyaè. Sè mator dâ' kiyaè, pas, "Kiyaè, apa? Abdhina terro apangghiyâ bân Rasulillah." "Kadhi ponapa carana, Kiyaè?" "Kakè mabânnya' maca shalawat, yâ. Marè maca shalawat, kakè pas nyarè jhuko' cakalan ghuring. Pabânnya' ngala' sebbak, paghuring, marè ghuring, pas langsung tèdung bân jhâ' ngènom ghâllu." "Èngghi, Pa', nyarè cakalan ongghu, Pa'." Napa hubunganna cakalan bân Rasulillah? Mon la cakalan pas èghuring, satengnga malem èkakan. Marè kakan ta' ngènom, tèdung. Dhing la tèdung bânnè amèmpè Rasulillah. Amèmpè napa? Amèmpè songay. Amèmpè Aqua, amèmpè sombher, ghu-lagghu mator ka kiyaè. "Kiyaè, apa? Dhâbuna ajunan mon ngakan jhuko' cakalan amèmpè Rasulillah. Apa sè èkamèmpè bâ'na?" "Dhân ghulâ amèmpè aèng, Kiyaè. Amèmpè Aqua." Lho, ko' atanya ka embâ'ân, "Embâ'ân sè maso' tèdungnga pelka' apa enjâ'?" "Èngghi, jhâ' ta' ngènom ghâllu." Iyâ, berarti embâ'ân sè maso' tèdungnga, apa nyamana, kerrong ka aèng, bânnè kerrong ka Rasulillah. Sè dâteng aèng. Embâ'ân mon terro amèmpè Rasulillah ketika maca shalawat, bayangkan Rasulillah. Bagaimana kita ingin bertemu dengan Rasulillah? Rasulillah bakal hadir. Iyâ sampèyan, Pa', makè maca shalawat mon neggu' HP, Pa'. Maca shalawat, sallallahu ala Muhammad, pas ècongngo' TikTok. Iyâ, dhing la tèdung sè èkamèmpè dâteng bengkong enga' ghurunju. Ghi napa enten? Sampèyan sabellun tèdung nyongngo' bhârâng nè-bânnè, nyongngo' film nè-bânnè, maca shalawat. Sè dâteng bânnè Rasulillah, palèng ap-sa'ap. Ghi napa bhunten? Tergantung kecintaanna sampèyan. Sampèyan maso' tèdungnga, sè ècongngo' fotona Misnati. Maca shalawat, palèng sè dâteng Misnati. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka mon terro apangghi bân Rasulillah, asambhungnga ka Rasulillah, kecintaan kita semakin ditambah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ panèka mon karo ngakowa ommatta Rasulillah, ghâmpang, tè. Ghâmpang. Mon karo ngako ommatta Rasulillah, kèng pertanyaanna, bâ' iyâ ngako ommatta bân Rasulillah? Ta' padâ bân sampèyan. Sampèyan saompamana ètanya'aghi, "Yakin kakè lakèn?" Ra-kèra endâ' napa enten sampèyan mon bi' ghulâ èpakabin bân Via Valen? Èpakabin bân artis Via Valen, endâ'? Ta' endâ'. Sampèyan èpakabin bân artis raddhin di Jakarta, endâ' napa enten? Endâ' kabbhi. Kèng pertanyaanna, artis endâ' napa enten sampèyan? Lha nèka, mon karo akopa' salajâ, entè' ghâllu, tè. Dhâddhi kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ tako' abâ' nèka ngako ommatta Rasulillah, tapè Rasulillah ta' bangga kalabân dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Dâ' remma carana? Ibâdâ pateppa', akhlak pabhâghus, tèngka pateppa', pabânnya' maca shalawat dâ' ka Rasulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi mangkana maca shalawat nèka pahoso'. Ghulâ bân sampèyan maca shalawat, adzikir bân du'a-du'a sè laèn, pasambhung atè. Insyaallah, dhân ghulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bhâkal ngaollè kajembhârân bân kacellepan dâri dhunnya sampè' alam ahè. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Kèrana karna è budiyân ka'dinto kèyaè ampon rabu, ècokoppaghina saka'dinto. Dhân ghulâ sèstona ghi' bânnya' sè èsampayyaghina, karna bâkto ka'dinto ampon cokop sèyang. Dhân ghulâ nyo'on pangapora dâ' ka towan roma sakalowarga, tor jhughân dâ' ka para masyayikh, manabi bâdâ kalèp pamator ka'dinto mornè kabudhuwân dâri abdhina dhiri', bân kaangghuy menyempurnakan materi tema acara sa'at mangkèn ka'dinto bâdâ Kè Khori Muslim dhâggi' akan dibahas secara tuntas kadhi ponapa terkait masalah haul, kadhi ponapa terkait dengan zikra Maulidir Rasul. Saka'dinto sombhângan dâri abdhina pamator malar mandhâr dhâddhi tambâna èlmo sè manfaat, dhâddhiyâ sabâb wasilah dâ' ka abdhina ajunan sadhâjâ dhâddhi ommat sè cinta bân èkacintai sareng Rasulullah. Amin, Allahumma. Saka'dinto bisaos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.